Golgotha. Sizama ukubeka nje ukuthi uJesu lapho usesiphambanweni sentabeni useGolgotha. Ke batla ho beha hore Jesu Uma esesentabeni uma esesiphambanweni ha le sefapano usekhuluma o bua amazwi mantswe usethi o re baba ntate baba ntate wayengeke bize noma ubaba ona sa bitsi mang kapa ngoba kufanele abize ubaba wakhe ona tshwanetse ho bitsa nawe kuyenzeka le wena ho etsa uma usuxakekile ha o le mathateng kufanele wazi ukuthi ubiza o abantu tshwanetse ho tseba yena uthi baba yena o re ntate bawo ngixolele bawo ngixolele baba bathethelele ntate ba tshwarele uqala ngokuthi akabathethelele oqala ka hore aba ngoba lokho abakwenzayo hobane se ba abakwazi abasitsebi awukungazi ho sitsebi kuyimbubhiso ke bothata iyakuuziya ya ho usiya uziya 4 verse 6 usiya 4 abantu bami bayabhubha ngokuswela ulwazi baba bathethelele ngoba bazi ukuthi benzani bathethelele abazi lokho abakwenzayo kufezeka icebo likaNkulunkulu siphiwo sa ukuthi azolanda mina na hore a tlolla abazi ukuthi labantu ababathi bayaqeda kanti bayagcwalisa ba ngodisa bawo ntate baxolele ba tshwarele ngoba bakwazi hobane ha ba tsebe abakwenzayo ba se etsang haleluya amen noma sikhuleka ha re rapela baba baxolele ntate ba tshwarele abasonayo ba re sitela laba bayamona uJesu bana ba mo kodwa bakwazi empa ha ba tsebe abakwenzayo ba se etsang futhi abazi ngoba basolulwazi hobane ba hloka ukuthi lokho abakwenzayo kuyicebo kaNkulunkulu okwabona u-Isaya isiphiwo se yathi bheka arisheba bheka indodana yomuntu haleluya iyonenge emthini kanti kufezeka icebo eTestament edala bomgazi baxolele baningi abantu abenza izinto bengazi babangata batho ukuthi kanti lokhu benza icebo likaNkulunkulu baxolele ba tshwarele nabaxolela ha ba tshwarele ngoba bazi hobane ha ba tsebe athi umuntu a re motho ethi uphizilela phansi a re fetela pele kanti ufezekisa icebo khanti ha tsebe o baba bathethelela bakwazi abakwenzayo ntate ba tshwarela ba tseba se etsang intathelelo yesibili tshwarela bobedi ukuthi bathethelele izono zabo ba tshwarele ngoba manje sebenza into ukuthi bayabulala kanti lithi uNkulunkulu ungabulala ba etsa ntho uyaphinda futhi athi apita uthi bathethelele ngoba baqonde ukuthi mina ngingubani ukuthi mina ngindodana kaNkulunkulu eyayikhona umhlaba uqala mina engadala umhlaba abazi ukuthi ngivela ezulwini nokuthi ngizokwenzani la abaqondi bathethelele ba tshwarele elokugcina ya o qetela bathethelele ntate ba tshwarele lababulala bana ba abazalwane babulala bayabulala nangezwi bayabulala nangezenzo bayabulala longayenzi intando kaNkulunkulu baba bathethelele babuya thethelela yini inkosi ithele umusa amen modimo wa rona mafatsheng haleluya amen